ces questions. On va essayer de répondre à toutes les questions. Il y a plus de 35 questions si on arrive à le faire. Si on n'arrive pas, bon, ça sera dommage. Et vous allez voir qu'il y a plein de choses intéressantes. Et d'ailleurs, c'était des questions très pertinentes et je remercie énormément les médecins qui ont pris la peine de poser ces questions. Donc, on commence par la première. Bon, on définit dans un premier temps cette maladie. C'est la même définition que j'ai donnée il y a quelques jours, il y a 2 jours. Donc, la COVID-19 est une infection aiguë. Elle est contagieuse. La contagion est interhumaine. Elle est possiblement grave et elle est liée à un virus qu'on appelle le SARS-CoV-2 qui appartient à la famille des coronavirus. Ce virus a un tropisme cellulaire épithélial respiratoire et de par ce tropisme cellulaire épithélial respiratoire, l'atteinte respiratoire est très fréquente. Et c'est pour cela qu'on parle d'infection respiratoire aiguë. C'est une pathologie émergente de type zoonose virale, donc elle passe, dans un premier temps, elle touche l'animal, et puis secondairement, elle passe de l'animal vers l'homme par le truchement d'un hôte intermédiaire qui est aussi un animal, le plus souvent un mammifère. Et elle est responsable actuellement d'une pandémie qui balaie le globe, qui touche les 5 continents sans distinction. Comme vous savez, la contamination est interhumaine. Elle se fait par le truchement de ce qu'on appelle les gouttelettes de mucus projetées lors de la toux et de l'éternuement. Et bien sûr, elle peut se transmettre par contact direct avec la muqueuse oropharyngée lorsqu'on a touché des objets, lorsqu'on a amené la main vers la bouche ou vers les yeux, et puis par contact avec des surfaces contaminées. Une personne Covid positive, avant d'être dépistée, va générer autour de lui des contaminations et des infections. Il va contaminer 2,3 à 2,8 personnes. Et puis, la durée d'immunisation, qui reste bien sûr l'inconnu, la durée de cette immunisation après infection par le Covid-19, ainsi que l'intensité de cette immunisation et de son efficacité, reste pour l'heure complètement inconnue. Voilà en guise d'introduction. Alors, la première question qui m'a été posée, c'est celle-là. Comment faire la différence entre la toux d'une bronchite aiguë, sachant qu'on est en pleine période automno-hivernale, et que la bronchite aiguë, qui est le plus souvent virale, dans pratiquement 85% des cas, la cause est virale, autre que le Covid-19, et dans 10 à 15% des cas, la bronchite aiguë est secondaire à des germes qu'on appelle apparentés au virus, en l'occurrence le Mycoplasma pneumoniae est apparenté. Alors, comment faire la différence entre la toux d'une bronchite aiguë et la toux du Covid-19? Alors, je répondrai simplement que dans le contexte actuel, au vu des conditions et de l'épidémiologie actuelle, tout syndrome pseudo-grippal accompagné d'une toux est considéré comme une Covid-19 jusqu'à preuve du contraire. Et la preuve du contraire, c'est quoi? C'est bien sûr une RT-PCR négatif et bien sûr, en l'absence de RT-PCR, un scanner thoracique qui ne montre pas d'anomalie. Alors, y a-t-il des signes discriminants hors RT-PCR et hors scanner? Il y a des signes discriminants. Et parmi les signes discriminants, c'est la présence d'une anosmie et d'une agueusie. Une toux, fébrile ou non, associée à une anosmie, à une agueusie, a toutes les chances d'être en rapport avec une infection Covid-19. Et retenez que l'anosmie est une anosmie brutale et totale. Ce n'est pas l'hyposmie du rhinitique. Le rhinitique a tendance à faire une diminution progressive de l'odorat, mais qui n'est pas totale. Le plus souvent associée à une congestion nasale. Ici, c'est une anosmie brutale
sans signe avant-coureur, sans congestion nasale. Il n'y a pas d'obstruction nasale. Et c'est ça qui doit attirer l'attention. Anosmie brutale, sans congestion nasale, associée ou non à une agueusie. Ça pourrait être un signe discriminant en faveur, bien sûr, du Covid-19 lorsqu'on est confronté à faire le diagnostic d'une toux. Et deuxième signe qui pourrait être discriminant, c'est la diarrhée. La présence d'une diarrhée depuis quelques jours associée à une toux plaide en faveur d'une infection Covid-19. On peut ajouter un troisième signe discriminant, c'est l'asthénie profonde. Quand on a une grippe, l'asthénie n'est jamais profonde. C'est vrai qu'on est patraque, on a des myalgies, des arthralgies, des céphalies, des rachialgies, il y a une fatigabilité, il y a une asthénie, mais une asthénie profonde telle qu'on ne peut pas lever la main, on ne peut pas se servir pour prendre un verre d'eau, là, généralement, c'est le propre de l'infection Covid-19. Qu'en est-il des examens? Bien sûr, l'idéal, c'est de faire un examen et de trancher définitivement. Et bien sûr, l'examen qui représente le gold standard en matière de diagnostic reste la RT-PCR sur écouvillonnage nasopharyngé. En l'absence de cet examen, on peut recourir à la TD1 thoracique à partir du moment où le malade a des signes fonctionnels respiratoires, en l'occurrence la toux, il a de fortes chances d'avoir une pneumonie qui sera mise en évidence par la TD1 thoracique. Et vous savez que le pattern, on a vu ça en détail la fois passée, le pattern le plus fréquent, le plus précoce, c'est le pattern verre dépoli. Voilà pour ce qui est de la réponse. Je suppose que ça a été convenable comme réponse. On passe à la deuxième question. La deuxième question, femmes enceintes Covid-19 positif. Et là, c'est tout un travail parce qu'il y a beaucoup de choses à dire. On va essayer d'être simple et de faire rapide. Alors, il y a un article qui est apparu et qui donne l'état des connaissances en matière d'infection par le SARS-CoV-2 chez les femmes enceintes et qui fait des propositions de prise en charge. Alors attention, ce n'est pas des recommandations, c'est des propositions. Pourquoi on parle de propositions et non pas de recommandations? Parce que les données sont limitées et les connaissances sont limitées. Alors on parle, c'est des experts qui vont se pencher sur le problème et émettre des propositions. D'accord? Alors, la première des choses, comment définir le cas possible? Le cas possible est défini chez la femme enceinte comme toute patiente avec des signes généraux, en l'occurrence une